Ya, beli Free Fire. Balik dong tuan beli shoe Free Fire. Diminta long na kumno na. Kami page ani kam long wa. Hai thì câu bằng lẽ cái đây đi chung á play cầm long rồi hôm nay đây bật đây ra sa download dầu Turbo VPN Play Store. Pilap ibit VPN mo. VPN. Download dầu na Turbo VPN. Sa install. Apa dah install dầu na Turbo VPN. Tekan open na yo Turbo VPN start. Start ani balik penuh tu bisa mah. Continue ani dan bisa juga. ATM room dan syurga. Electric Turbo VPN baik mana. Tang turun kelang. Pengen pacuan dan Turbo VPN tambah tarai ya kelang cuman yang menurutnya Turbo VPN ani balik tanya persang on bit mah kena kecing persang kena mendega ini kecing persang cunga tanya pen klik long nak menurutnya la pliga ini nak try tanya pen lu pelana ini balik longnya kalau beli ID nya tam tu kalau beli ID nya mah te perlu suha spring nya channel gitu kan kenang ba ngan la ban ID mut fi kambon ya kene dengan 4 ngalai jangan mengiti barang 4 nang kawan batai fi kumno te tangkini bang pli ngala ban ID mut fi kemudian patin le ya ka Free Fire pe kumlong te Free Fire no dum ne ini bang itu tambah slow plat ka net ngaro slow ha net ta perlu beli suun ya ini kinong pi kan video ta hero sa download yau tu Turbo VPN namba ka ID jong fi kan beli nak mah beli suun